Sasad ka kano na tigwala, pamamagay kano din, sadapan ka pa ka, taling umarkano. Pamamagay kano kung ano na iniriski Amerikano, kuda pong kapakataling umarkano kapatay. May kumakataling umarkano so kapatay, napaturoon o isar kano, di sira kalmaot, aya Allah na makanduda ko, o di na umiisig, so ay manan yan na ajala kon na punaman na marako sisad ka. Nagumbulwin akong agino ako, apda ko mga baramal. Sa manan maurip no Allah, na mamakot tanong, sa dapan kapakataling mo sakratul maut. Ko kapapumugay tanong, ko inita din ro tanong Allah, mga patamu-tamukan, o di na mga kauyagan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.